Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Agus Irawan Anak Rantau. Hari ini kita akan mengulas kembali tentang KineMaster. Baiklah, hari ini saya akan bikin tutorial cara membuat efek suara ketikan di KineMaster. Pertama kita buka KineMasternya terlebih dahulu. Setelah itu kita pilih tombol plus dan pilih rasio yang diinginkan. Saya pakai 16:9. Pilih latar warna hitam, kita perpanjang terlebih dahulu. Setelah itu kita geser ke depan, kita pilih lapisan. Kita klik lapisan, kita pilih teks. Di sini saya akan mencoba tuliskan kembali lagi dengan channel Agus Irawan. Untuk kalian bebas nanti silahkan menggunakan kata-kata apa, tapi saya akan menggunakan kembali lagi dengan channel Agus Irawan Anak Rantau. Subscribe. Kalau sudah, nah setelah ini kita pilih musik audionya. Kita cari, kita udah siapkan yang untuk efek tulisan ketik. Kita pilih. Karena ini terlalu panjang, kita potong ya teman-teman. Nah setelah itu kita atur dulu tulisannya, yang satunya ke depan, satunya ke belakang. Kita perpanjang terlebih dahulu. Setelah itu tulisannya kita beri animasi huruf demi huruf. Kita geser biar agak lambat. Satunya sama juga, animasi masuk huruf demi huruf. Kalau sudah, kita coba terlebih dahulu ya. Nah ternyata tulisan yang kedua kurang pas, kita mundurkan sedikit, kita cari temponya biar sama ketikannya. Kita coba lagi play. Kita atur ulang lagi supaya tulisannya dengan ketikannya itu pas, kita potong sedikit, kita samakan. Nah baru kita play lagi. Demikian tadi cara membuat efek ketikan pada KineMaster. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.